Halo semuanya, gue Okto. Balik lagi di channel Tech Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini kita akan unboxing sebuah keyboard dari Rexus, ini MX9. Tapi ada menarik di sini, dia tuh mau kasih tahu kita kalau dia ngeluarin casing tambahan gini. Jadi MX9 itu kan kayak floating gitu ya, dia nggak ada case atasnya. Nah terus ditambah additional ada casing ininya. Nah terus ada beberapa varian warna. Kalau yang gue dapet ini warna putih sama warna biru. Yes, kalau nggak salah itu ada 4 warna ya. Warna putih, biru, hitam, sama pink. Sesuai dengan warna si MX9 juga. Oh my god. Ternyata yang putih ini agak, kenapa ini ya? Ya, gitu. Nanti akan kita coba dipasang apakah tetap bengkok gini ya. Dan apakah ada pengaruh ke typing feel-nya mungkin. Ya, nanti akan kita bahas. Jadi MX9 ini bukan keyboard yang baru-baru banget sih, actually dia tuh tahun 2020-an setahu gue, dan harga keyboard ini tuh ada di kisaran 300.000. Terus ada yang varian pudingnya juga tuh harganya 500 ribuan kalau nggak salah. Ini yang 300.000 yang biasa. By the way, ini udah hot swap dia MX9. Di sini ada tulisan Autemu Mechanical Switch. Jadi dia pakai Autemu, terus udah ada tulisan MX9 di sini. Ada blue switch, red switch, sama ini brown kayaknya deh. Cuman printingan aja jadi warnanya kayak agak hijau gitu ya. Ya, ini. Terus kita dapatnya yang ini nih, yang brown switch kayaknya. Nanti akan kita lihat juga. Oke, langsung aja kita unboxing. Oh, dapat 4 switch tambahan ya. Kayak ginilah bentuknya. Ini kenapa kamera gua ngeglitch gitu ya? Tuh. Iya gak sih? Ngeglitch ya? Nanti gua coba benerin dulu. Yes, harusnya udah normal sih kalau gue lihat. Nggak tahu tadi kenapa ngeglitch gitu ya. Dalamnya ini kartu garansi, terus ada apa ini? Oh, spesifikasi ya, kayak manual book gitu, manual sheet ya kalau gini. Oke, manual paper. Alright, kita simpan ini dulu. Terus kita coba lihat ada dapat beberapa aksesoris tambahan. Oke, ini dia dapat tambahan switch ya, Autemu brown. Nanti akan kita pasang. Autemu ini 3 pin dan oh ya, kayaknya by the way ini dia kan hot swap, tapi gue tebak sih ini harga 300.000, dia nggak universal hot swap ya. Terus ini dapat keycap spooler, dapat switch puller, ya. Oke. Oh, ini kabelnya dia nggak detachable ya. Ya, it's okay lah. 300.000-an. 300 berapa ya ini? 350-an kayak deh. Nanti gue coba kasih tahu harganya. Yes, ini dia Rexus MX9 TKL. Wow, kayaknya nggak ada loop sama sekali ya. Dan ya, jadi ini dia Rexus MX9 yang biasa, bukan yang puding. Kalau kita lihat di sini dia, mana ini gua? Oke, ini biasa ya, bukan yang puding. Switchnya apa bahannya? Bahannya sih kalau gue baca ini ABS, dan kalau gue rasain juga kayaknya di ABS juga. Ini double shot, jadi pastinya shine through. Nanti akan kita lihat gimana jadinya. Kabelnya biasa aja, braided tapi kaku sih dan nggak lemes gitu, dan lumayan berat kabelnya. Bawahnya kayak gini. Gue masih penasaran ini apa? Legionnaire. Oh alah, akhirnya gue bisa baca Legionnaire. Alright. Terus ini incline bottom, cuman 1 doang tingkatannya dan nggak ada lagi. Kita coba buka satu switchnya. Gua ada buka yang ini. Menurut gue 300.000 untuk kayak gini ya lumayan aja sih. Udah bisa hot swap juga, jadi kalian bisa ganti sama switch-switch yang 3 pin lainnya. Dan kalian tentunya juga bisa loop ya. Tapi ingat ini cuma 3 pin, jadi kalian harus pilih-pilih untuk cari switchnya lagi. Kayak gini nih nggak ada preloop sama sekali, jadi masih scratchy banget. Kamera ini bisa fokus gak ya? Nggak ada autofokusnya ya? Oh iya. Dan by the way ini juga gue dikirimin 2 produk sama Rexus. Nanti ini yang webcamnya akan kita bahas juga. Gue ngeliat sih ini kayaknya webcamnya lebih bagus daripada Logitech ya kualitinya ya. Nanti akan kita bandingin juga kayaknya. Gue nggak tahu sih lebih tepatnya. Nanti akan kita bandingin.
Gue berharap di sini sih nggak ada logo Rexusnya ya. Dan langsung aja kita bahas. Oh, dan by the way ini dia north facing, udah pasti. Kalau south facing dia bukan anak Jaksel ya, masih anak utara dia. Coba kita pasang ininya ya, karena kan tadi tujuannya tuh mau masang ini sebenarnya. Oh ya ya ya. Wow, jadi Scarlet. Oh iya, ini agak keras ya. Gue coba deh pasang yang bener dulu gitu, yang nggak kelihatan ngeflex tadi, yang warna biru. Wah, masih ada logo Rexusnya ternyata. Coba nggak ada, bagus deh kayaknya nih. Gue sih berharapnya nggak ada. Dan kayaknya ini emang khusus untuk Rexus aja ya. Karena kan pasti untuk lewating kabelnya pasti di tengah. Kalau pakai yang lain kayaknya nggak bisa deh. Ya gitu aja. Aduh, tapi ini klip-klipan gitu ya. Kalau misalnya tujuannya untuk bisa diganti sama case tambahan yang lain, kayaknya agak PR untuk ngebukanya sih. Nanti akan kita coba juga untuk bukanya. Karena ini klip-klipan gitu agak ngeri patah nggak sih kalau kita sering copot ganti gitu. Dan by the way, ini harga case tambahannya juga murah kok, cuma 35.000 kalau nggak salah deh. Dan kalian bisa cek di Rexusnya. Nanti akan linknya biasa gue taruh di bawah. Dan ya kayak gini, wow, gue jadi punya baru nih, keyboard baru gitu kan. Menurut gue ini lumayan fresh sih, dia kasih warnanya tuh bisa diganti-ganti kayak gini ya. Jadi ini mungkin untuk kalian yang baru pengen mulai custom keyboard gitu. Terus kalian mau mulai dari yang bisa dibilang ini budget lah ya. Bisa kalian pakai dulu yang kayak gini. Jadi ya nggak masalah. Kabelnya kaku gitu sih, jadi gue agak kurang suka sama kabelnya. Dan pastinya nanti akan jadi kelihatan kurang rapi aja gitu di meja. Tappingnya kayak gini. Super rattle, cuman ya nanti bisa kita benerin. Coba gue lihat ini dulu, kita coba buka ya. Agak keras ya by the way. Gue coba untuk buka stabilizernya dulu. Gue ngerasa ada preloopnya dikit. Oh my god. Stabilizernya kejebak sama dia punya ini baut. Jadi kita harus buka dulu bautnya. Kok susah ya? Kayaknya Teh Manis harus beli obeng elektrik ya. Memudahkan hidup gitu. Ada rekomen nggak untuk obeng elektrik yang mungkin kalian pernah lihat atau kalian pakai dan so far so good? Boleh komen dong. Gue nyari. Wait, kok nggak bisa ya? Why? No, ini PR banget kalau kita mau lepas stepnya harus buka semua. Ya ini by the way sekalian kita coba untuk buka si ininya ya, case tambahannya. Oh gampang sih ternyata. Agak karena dia agak ngeflex gitu, jadi bisa kita tarik sedikit terus ya udah langsung dibuka aja. Kayak diginiin, direnggangin gini terus kita bisa oh bisa nih. Cuman ya gue ngerinya patah aja sih klepnya dia. Agak PR ya untuk ngelepasin dia punya. Got you. Oke. Jadi nggak bisa langsung ditaruh aja gitu karena di bagian sini itu ada kayak apa ya, penyangga untuk si bautnya itu. Jadi si stepnya tuh nggak bisa keluar dari sini gitu. Ya ini udah kita bisa ambil stepnya. Nggak ada preloop sama sekali sih. Yes, polos banget. Akankah nanti akan kita loop? Ini kok nggak bisa fokus ya ini gue ya? Please fokus. Oh my god. Oh ternyata ini minusnya dari Logitech karena si Rexus webcam ini dia nggak ada autofocusnya. Apa ini karena settingan OBS gua? Nanti akan kita coba lebih lanjut. Dan sekarang kita coba untuk yang casing satunya warna putih. Kalian bisa lihat ini bengkok ya. Kita akan coba. Kayak sih agak keras gitu ya gua ngerasanya. Untuk yang putih ini. Dan ya jadi kayak gini. Wow. Oke, kita langsung coba aja sedikit untuk typing test dan hasilnya kayak gini.
Oke, konklusi gue untuk keyboard ini, menurut gue ini keyboard yang budget lumayan. 300.000 kalian udah dapat mechanical keyboard dan bisa hot swap. Cuman kalian ya nggak bisa berharap banyak juga sih tentang keyboard ini. Terus yang menurut gue menarik adalah si Rexus ini udah mau kasih dia tambahan case kayak gini untuk kalian yang baru pengen mulai mechanical keyboard, terus kalian pengen custom, dan kalian bisa tambahin case kayak gini untuk di keyboard kalian, dan case-nya ini langsung dari Rexusnya sendiri, dari brandnya sendiri. Jadi pastinya ini udah compatible dan nggak cocok sama keyboard MX9 ini ya. Segitu aja video dari gua kali ini. Terima kasih buat kalian udah klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika ada info saran seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel ini. Gua Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Nih gluduk-gluduk ya. Gue tahu kenapa dia nih nge-glitch bener, karena gue nyalain LED-nya. Kalau gue nggak nyalain LED-nya dia nggak nge-glitch dari tadi. Panas kayaknya. Ya.